Bienvenue au coin du feu pour une légende mohawk, Atinsic, ou la femme tombée du ciel. Avant que la terre n'existe, avant même que les montagnes aient un nom, il n'y avait que le monde d'en haut, un lieu de lumière douce et d'arbres immenses. Là-haut vivait Atinsic, une femme forte, enceinte, porteuse de vie et de changement. Au centre de ce monde se dressait l'arbre de la vie, dont les racines plongeaient dans les mystères du ciel. Un jour alors, Atinsic marchait près de cet arbre sacré. Le sol se mit à trembler. L'arbre fut déraciné, laissant un trou béant dans le ciel. Attiré par une force plus grande qu'elle, Atinsic perdit le pied et tomba. Elle tomba longtemps, à travers les nuages, tenant contre les graines qu'elle portait, des graines de plantes, des graines d'avenir. En bas, il n'y avait que de l'eau, un océan sans fin. Les animaux aquatiques levèrent les yeux et virent une femme descendre du ciel. « Elle va mourir, dirent certains. »« Non, répondirent d'autres, elle porte la vie. » Les oies s'élevèrent et la soutinrent dans leurs grandes ailes, ralentissant sa chute. Le grand castor, la loutre, le rat musqué se réunirent. Il fallait créer un endroit où elle pouvait se poser. Un défi fut lancé. Plonger au fond des eaux pour rapporter de la terre. Plusieurs animaux essayèrent et revinrent, à bout de souffle, les pattes vides. Puis le rat musqué, le plus petit et le plus fragile, plongea à son tour. Il disparut longtemps, trop longtemps. Quand il refit surface, sans vie, on trouva dans ses pattes un peu de boue. Avec respect, les animaux déposèrent cette terre sur la carapace de la grande tortue. La boue s'étendit, grandit, respira. Ainsi naquit l'île de la tortue, la terre. Atinsic fut déposé doucement sur ce nouveau monde. Là où ses pieds touchèrent le sol, l'herbe poussa. Là où elle s'agenouilla, les fleurs naquirent. Elle planta les graines venues du ciel, le maïs, les haricots, les courges, dons sacrés pour nourrir les peuples à venir. Mais Atinsic portait en elle aussi le conflit du monde. Elle donna naissance à des jumeaux, deux forces opposées. Le premier-né, naturellement, était bon esprit, créateur de rivières douces, d'arbres utiles et d'animaux paisibles. Le second, impatient, déchira le flanc de sa mère pour naître. Ils devinrent le mauvais esprit, façonnant les rochers, coupant tempêtes et créatures dangereuses. Atinsic mourut en donnant la vie. De son corps naquirent les éléments essentiels. Sa tête, le soleil et la lune. De son cœur, les plantes médicinales. De son sang, les rivières. Et de ses eaux, les collines. Les deux frères façonnèrent ensuite le monde ensemble, en lutte constante, car ainsi va l'équilibre. La lumière n'existe pas sans ombre, la vie sans la mort, la création sans l'épreuve. Les Mohawks disent encore aujourd'hui, nous marchons sur le dos de la tortue. Nous vivons grâce au sacrifice d'Atinsic, et notre devoir est de maintenir l'équilibre qu'elle a rendu possible.